إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou pou tande dan namaz Isha, sirtou dan premie rakat, kan imam finn amenn enn parti dan soura 17, soura Al-Isra. Al-Isra, de so nom mem, se etap ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer kan linn pran depi Makka, linn al ver Baitul Muqaddas, linn al ver Masjid al-Aqsa. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan premie verse dan sa soura la, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Gloire à celui ki finn fer so serviter fer Al-Isra depi Masjid al-Haram ziska Masjid al-Aqsa, lakel ki nou finn beni tou alantour de. Bout ki avek nou, se premie ayat ki imam finn lir, ayat 9, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن, sertennman sa Koran la, يهدي للتي هي أقوم, li pou gid nou ver sa ki pli zis, drwat, dan le zis milie. Sa se premie parti ayat la. Wa alaykum salam. Deziem parti dir nou anplas, ويبشر المؤمنين. E an zeneral, بشر يبشر, nou servi li pou nou donn enn bonn nouvel. Malgre ki li kapav vinn pou enn move nouvel. Me selman, pli boukou li et servi pou enn bon nouvel. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan soura 33, soura Al-Ahzab, وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر, e donn la bonn nouvel. Bashir, bonn nouvel, me parfwa li kapav vinn osi pou bann anonsiater de move nouvel. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. Donn la bonn nouvel bann ki ena iman, li pa aret la mem selman. Bann sel ki fer bann bonn aksion. Ser frer, ser, sa bout la, li bien inportan. Se kwa? Se ki nou bizin konsian ki enn dimoun, oubien nou bizin konsian ki iman, krwayans, lafwa, li pa selman dan leker. Kouma li ete, li dan leker i'tiqadan, par nou krwayans. Li vinn dan nou labous qawlan, e li prezan dan nou bann aksion, bann jawarih, fi'lan, par nou bann aksion. Yazidu bit-ta'a, li ogmant par lobeisans, wa yanqisu bil ma'siya, e li diminie par dezobeisans Allah. Sa iman. Iman li pa enn kiksoz fix. Lakoz dir mo enn mizilman, lakoz dir mo non mizilman, mo panse fini aret lamem. Fos. Sa ki mo pe dir ena dan mo leker la, nou trouv li, li bizin vinn dan to labous, par to parol. Li bizin prezan lor to bann aksion. E li ogmant par to lobeisans, e li diminie par to dezobeisans. Kouma nou kone? Premie kiksoz, ena komie aya Allah subhanahu wa ta'ala montre nou ki iman monte. Sak ayat ki montre nou iman monte, li souzantandi ki iman bese. Sak aya, sak verse ki montre nou iman monte, li enn prev anmemtan ki iman li bese. Anmemtan. E dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala amenn plizier lexanp. Ki li swa li servi lemo iman, ki li swa li servi lemo lobeisans, ki li swa li servi bann lezot mo, par exanp, kan li dir nou, "Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda." Pou bann ki'nn gagn lagidans, Allah subhanahu wa ta'ala ogmant zot gidans. Li ogmant zot gidans. Sa pou montre nou ki sa gidans la ki ogmante, se lobeisans la ki ogmante, se iman dimoun la ki ogmante. Dan lot kote, par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, se sertennman, li ogmant zot khushu'. Ou li vinn avek lemo iman direkteman. Kouma nou gagn sa bann partision la? Se hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba." Iman, li 73 a 79 parti. A'laha shahadatu an la ilaha illallah. Pli o ladan, se to temwagne ki pena okenn ilah exsepte Allah. Wa adnaha imatatul adha anit tariq. To anlev enn kiksoz ki kapav fer lezot ditor depi lesemin. Answit, li dir, "Wal haya minal iman." Laont, li form parti dan iman. Trwa aksion linn site. Premie, li dir pli o, se shahada. Kouma enn dimoun dir shahada? An servan so labous. Wa adnaha, pli ba, se anlev enn kiksoz ki fer lezot ditor par so lor semin. Be pou enn dimoun anlev sa, li bizin fer enn aksion, wi, non? Answit, li dir, "Wal haya minal iman", laont depi iman. Haya kot trouve? Dan leker. Sa hadith la, se bann pli gran prev ki bann savan amene, afin ki enn dimoun konpran, iman li pa selman dan to leker. Me iman li dan to leker, li vinn par to parol e li reflekte lor to bann aksion. Li reflekte lor to bann aksion. Nou pran so lekontrer aster. Si enn dimoun dir, "Mo iman dan mo leker, mo pa pou fer aksion." Li a fer sa ki bon. Li ena li dan so leker. Iman, isi nou pe dir, vedir li krwar dan Allah. Li dir, aret la mem. Ki diferans ena ant li ek shaytan? Shaytan krwar dan Allah, wi, non? Li krwar dan Allah. Eski shaytan ena dout dan Allah? Li'nn konvers avek Allah. Li'nn demann Allah dele. E zour Qiyama, dan soura Ibrahim, soura 14, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki Iblis, shaytan pou dir, "Inni akhafu Allah rabbal alamin." Mwa, mo per Allah, mwa. Mo pa'nn obliz zot pou fer sa. Mo'nn zis dir zot, zot swiv. Li dir li per Allah. Se pou sa ki ena enn poem ki dir, si iman ti profitab san aksion, Iblis ti pou pli gran serviter Allah. Parski li pa fer nanye, li. Li pa fer nanye. Deziem, si iman ti zis par labous, lefe ki mo dir mo ena iman, li sifi. Pa ti pou ena okenn diferans ant sa dimoun la ek bann ipokrit. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. Zot vinn avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot dir li, "O Muhammad, to enn mesaze d'Allah, twa." Zot pe koze la, wi, non? Malgre sa selman ki zot ete ipokrit. Parski se pa selman labous ki tien, me dan to leker la ki ena. Ena lekontrer de sa ki to pe dir. Answit, aksion, aksion san iman, Abu Talib ti pou rant dan Jannah. Ki li pa'nn fer pou so neve? Ki Abu Talib pa'nn fer pou so neve? Me malgre sa, kisannla doute ki Abu Talib pa pou dan lanfer? Ki kiksoz pa'nn fer li gagn Jannah? Parski li pa'nn prononse, pa'nn dir shahada. Imazinn nou, li dir, si zot bizin tous mo neve, zot pas lor mwa. Ki kalite li sir sa ki so neve la pe dir bon la? Me malgre sa, mark enn dan sa trwa la, wi, non? Mark enn dan sa trwa la, frer. Donk sa, nou bizin fer bien atansion lor la. Fode pa nou dir, enn fwa mo leker prop. Ok, answit, eski li reflekte lor to parol? Kan nou pe dir parol isi, se pa selman kan nou koze, non, eski nou fer bann tasbih, eski to lir Koran, eski to fer bann azkar? Pa krwar to zis dir to krwar dan Allah, aram se, pena aram se la. To aksion bizin prouv sa ki ena dan to leker. E pou nou pli konpran li, ser frer, ser, pou nou termine, li koumanse dimans la. Mo get zot reaksion, ena trankil koumadir stati. Ena pa pe kapav tini riye la. Parski zot kone ki mo pe dir, zot pe koumanse dimans la. La, aster swadizan kouma, ayo, lekol nou'nn bliye, fode ou'nn dir. Imazinn ou, Lalig Angle koumanse samdi. Entel kontan tel lekip. Li gard li zis dan so leker, li pa dir personn. Enn fwa li kone mo kontan li. Eski sa ki deroule? Oubien li pou al aste nouvo t-shirt la, li pou mete la. Oubien li pou aste nouvo t-shirt ki ena nouvo zwer la, so nom lor la, li pou mete la. Oubien li pou asize, li pou gete, kanmem somey pe vini. Kanmem demin li ena pou travay gramatin lor shift 3 zer. 11 er diswar li pou get lekip la, wi, non? Ki pe fer li get lekip la? Parski dan so leker ena kwa? Kan kikenn koz mal pou lekip la, pou enn zwer, li sote, wi, non? Li defann, wi, non? Tousala nou gagne. Lakoz kifer? Kifer to pa ti dir, get sa mo lekip dan mo leker, mwa, enn fwa mo kontan li. Pa get okenn match. Li fini aste bouke, ki pa pou gete. Trouv sa diferans la, frer? Parski li dan natir dimoun, kan enn kiksoz dan so leker, Li pou bizin manifeste lor so bann aksion ek lor so parol, wi, non. Me se sa iman. Iman li pa zis dan nou leker, frer. Se pou sa ki isi Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa yubashshirul mu'minin", li pa aret la mem. "Alladhina ya'maluna as-salihat." Bann ki ena iman, me ki fer bann bon aksion. Pa to nom Muhammad, to nom ena tou le 25 profet ki'nn mansione dan Koran. Pa bizin nanye, hein. Pa bizin nanye. Inn pran papie prete pou ekrir tou so nom. Dada inn donn nom, dadi inn donn nom, nana inn donn nom, zot tou inn donn nom. Tou nom profet. Pa fer nanye. Me selman, sa ve dir kiksoz la? Sa ve dir nanye, frer. To aksion ki ete. Konbien dimoun inn revert ver Lislam? Zot pa'nn sanz zot nom. Me selman zot obeir, zot namaz, zot swiv sa, wi, non? Pourtan pa'nn sanz so nom, frer. E dernie kiksoz ki nou pran, se sa bout ki nou bizin konpran, yazidu bit-ta'a wa yanqisu bil-ma'siyah. Li ogmante par lobeisans Allah. Ou pa'nn gete parfwa, ou dire kan ou fini fer namaz la, ou anvi asize, ou anvi al lir Koran, ou anvi pran enn liv hadith ou lir. Tank ena enn lobeisans, ena enn lot lobeisans ki swiv, enn apre lot koumsa, li ansene. Ou dire ou leker vinn enn kalite mou sa, enn kikenn rantre, pourtan li mem ki ou abitie dir, li fer ke, ou tire ou donn li, ou pa pe pran kont. Kifer? Parski tank iman la ogmante, bon aksion la ogmante, wi, non? Tank bon aksion la ogmante, iman la ogmante. Sa de la marse similtane. Me le moman ki lapersonn, ou trouv li dezobeir Allah, so bann bon aksion koumans diminie parey, wi, non? So bann bon aksion koumans diminie. Se pou sa ki pena okenn konfizion, pena okenn kontras ant hadith ki dir enn dimoun pou pas sirat lor daraja so iman, oubien lot hadith ki dir nou li pou pas sirat lor so bann bon aksion. Parski toulede, fodre iman la for pou li fer boukou bon aksion. Kifer gramatin par lord Allah, ou leve pou tahajjud? Fodre sa krwayans, sa konviksion, Allah tousel avek mwa la, Allah pe get mwa la, sa li pous mwa pou fer aksion la, wi, non? Li pous mwa pou fer aksion la. Me kifer to pa leve fajar 7 er, to leve to al travay? Parski dan leker la, li, Allah inn avanse enn moman la, wi, non? Ki ena devan li? Li gagn traka bourzwa. Dan leker la, bourzwa ki'nn rantre la. Dan leker la, mo bizin clock out 8 er. Sa ki'nn rantre. Si Allah ti rantre, li ti pou rat fajar gramatin? Donk sa, ser frer, ser, kouma nou dir, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Isha, ayat 9 dan sourat 17, sourat Isra, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin alladhina ya'maluna as-salihat." Sertennman sa Qur'an la, li gid bann ki pli zis, answit donn labonn nouvel bann ki ena iman e ki zot fer bann bon aksion. Pou azordi, ser frer, ser, kouma nou ti gete ladernie fwa, dan nou deziem parti, apre avwar ki nou'nn get bann malad natirel, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn nou zot gerizon, nou'nn get bann malad, sa ki nou dir spiritiel. Premie ki nou'nn pran, se lizie. Premie ki nou'nn pran, se lizie. E la, kan nou pe dir lizie, samem ki dir al-ain, ou kapav azout li ek zalouzi, et cetera. Avan nou vinn avek lepwin pou azordi, nou eklersi enn kiksoz. Li bon nou kone ki labaz, se lamesanste. Labaz, se mesanste. Pli for ladan, se lasorselri. Pli for ladan, se lasorselri. Answit, anba li, ou gagn bann brans. Lazalouzi, leger dimoun, lizie, Ou konpran la? Tousala, li trouv sou labaz. Labaz se kwa? Se lasorselri. Vedir, an dot mo, sakenn ena enn brans afer avek Shaitan, wi, non? Sakenn ena enn brans afer avek Shaitan. Lasorselri, depi la nou gagn ansam avek li, me selman bann la pa ariv sa nivo la. Me li amenn ver lasorselri. An dot mo, letou ena kwa? Ena travay Shaitan ladan. Donk, sa ki nou pran azordi, inshallah, se kan nou pe dir ar-ruqya. Li bon nou kone kan nou pe dir ar-ruqya, bazan lor hadith Aisha radiyallahu anha, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li'nn ordonn pou fer ruqya kan kikenn finn touse par lizie. Answit, kan li dir pena ruqya si pa kont lizie oubien lafiev. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe met lanfaz lor lizie, vedir sa ki nou dir leker dimoun, et cetera, oubien lafiev, par lord Allah avek ruqya, par lord Allah ou kapav anlev sa. Sa ki avek nou azordi, si pa termine, inshallah, lot semenn, answit, li pa selman pou sa. Vedir, nou pran li enn fwa pou tout, ruqya kouma ou fer. Nou pa pe amenn ruqya la selman, on dirait, kont lizie. Non, ou pran li zeneral. Vedir ninport ki ler par lord Allah ou malad, enn kikenn dan ou fami malad, oubien touse par ninport kwa, ou kone par lord Allah kouma fer ruqya la. Nou koumanse, ser frer, ser, premie kiksoz ki bien inportan, se nou lintansion, nou niyat. Kone lintansion, li enn kiksoz fondamantal dan aksion de enn krwayan. Se pou sa ki bann savan kan dir nou, "Adatul mu'min ibada. Ibadatul ghafil ada." Adatul mu'min, enn kiksoz ki, ofet, nou fer li natirelman, par labitid, formalite, me selman enn krwayan, li, li kapav fer sa vinn so ibadat. Li kapav fer sa vinn so ibadat. Li kapav al dormi. Me selman so lintansion, li dormi boner pou li rekiper li, li kapav lev boner pou li fer namaz. Li trouv ou lor bus stop, li pran ou avek enn sel lintansion, inshallah, enn zour, Allah fasilit mwa kouma mo fasilit twa. Formalite sa, mo pe ale, mo trouv twa lor bus stop, mo pe pran twa, mo kit twa devan mwa. Me pou li, non. Li sezi sak oportinite ki li fer, li fer sa vinn enn ibadat pou li et rekonpanse li. E sa, mo dir ou bien, mem pou le non-mizilman. Ou pe desann, ou pe al Port Louis, ou kone sa dimoun la, li travay Port Louis, li lor bus stop, e ou kone ki ler, lor konbien minit gagn bis, pran li avek lintansion, Allah fasilit mwa enn zour. Parski kan hadith, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alafin de sa personn ki ti desann dan enn pwi pou donn enn lisien bwar, letan bann konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam poz li kestion, "Ya Rasoulallah, dan donn enn lisien bwar gagn rekonpans?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Fi kulli kabdin ratibin ajrun." Dan sak et vivan, ena enn rekonpans ladan. Me se pa enn et vivan sa? Dan sak et vivan, mem enn zwazo, mem enn pie, mem enn ninport ki kiksoz ki vivan, ena rekonpans a gagne ladan. Donk, lintansion li extra inportan, frer. Ena enn lintansion ki ou fer pou le plezir d'Allah. Pou Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek ou. Pou ou et rekonpanse. Sa ant ou ek Allah sa. Kifer to pe koze? Pou dimoun ekoute oubien pou fer gagn rekonpans avek Allah? Kifer to'nn vinn asiste? Kifer to pe ekoute lakaz? Pou touy letan? Zordi merkredi pa pe donn zoli fim? Oubien non, pou mo aprann din Allah? Tou depann lor to lintansion la. Pa lakoz to'nn sort Port Louis, to'nn vinn la, vedir Allah oblize rekonpans twa. Mem to'nn sort lor lespas, to'nn vini, si to pa fer sa lakoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou rekonpans twa. Me si to sort akote masjid, zis trwa pa to'nn marse, to'nn rantre, si to'nn fer sa lakoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans twa. Deziem, sa li vinn, li pa avek nou size, me selman, sa li vinn pou nou diferansie ant ibadat ek ibadat. Donk, premie la, nou fer sa lakoz Allah. Deziem aster, kouma nou dir, mem kiksoz ki mo lir, mem kiksoz ki mo lir, mo lir li pou mo et rekonpanse. Mem kiksoz mo lir li pou Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa mo gerizon. Mem kiksoz. Kouma nou dir, ser frer, se pou diferansie bann ibadat aster. Nou pran enn lexanp. Demin, ou leve gramatin, demin zedi, boner 4 er edmi, ou trouv lalimier alime dan lakwizinn, ki'nn arive? Ou trouv madam pe fer seri. Ki'nn arive? Non, dan Ramadan, mo ti rat enn roza. Ah, ena kiksoz pou manze la? Wi. Mo osi, mo akonpagn twa, mo gard enn roza. Me ki fer? Non, be zordi zedi, mo gard enn roza, mo osi. De dimoun dan mem lakaz, manz mem manze pou seri, me selman zot lintansion ibadat se kwa? De ibadat diferan. Enn la obligasion, sa ki li'nn rate, e enn la pe gard pou enn sunna. Pourtan toulede kote la, e toulede taler inshallah fer iftar ansam. Letan ou get toulede, ou kapav diferansie zot ibadat la? Toulede pou dir mo roza zordi. Me selman devan Allah, ena enn diferans ant sa de roza la, wi, non? Sa se deziem la. Se sa deziem la ki avek nou la. Vedir kan nou pou fer laksion, fodre nou fer laksion pou nou demann Allah subhanahu wa ta'ala nou gerizon. Deziem kiksoz ki ansene ansam, nou bizin ena lakonviksion ki zis Allah ki donn gerizon. Zis Allah. Lor, kouma nou pou dir, lor lakreasion, dan lexistans, apar Allah, pena personn kapav donn ou gerizon, pa exist. Ou get sa periton la la, sa periton la la. Oubien sa konprime diabet, kouma dir, mo bout ledwa la la. Oubien sa Solpadeine, non, li pa kapav fer sa, frer. Li zis large dan delo li. Kisannla ki donn nou gerizon atraver sa zefor la? Sa bizin sir ladan. Vedir zefor la nou amene, me gerizon la, kisannla ki pou amenn sa la? Kone ki fer? Parski apre namaz mo kapav zwenn ou enn kout, wi, ki'nn arive? Non, mo pa santi mwa bien. Ou kone, mo'nn al get de trwa frer, zot inn lir, mo pa dir ou non. Me mo ankor pa malad. Ah, ki to pe krwar? Mo lir lor twa, to pou bien la? Non, to pe krwar mo lir lor twa, to pou bien la? Mem bann la, si zot ti kapav fer twa bien. Ou trouv sa fondamantal erer ki li fer la? Mo'nn fini al get de trwa frer, bann la inn lir, inn dir mwa ki pou lir, me ziska ler mo pa santi mwa bien. Me bous to lene. Parski problem la pa avek bann la, problem la avek twa sa enn fwa la. Parski kan bann la pe lir lor twa, alerman to ena lespwar ki sa ki pou fer twa bien. Sorry, Allah ki fer twa bien. Sorry, Allah ki fer twa bien. Frer, li extra esansiel sa. Fodre enn dimoun, li et bati lor sa baz la. A se moman la, li bouz delavan. Deziem parmi bann kiksoz, se lapropte. Se lapropte. Kan nou pe dir lapropte, definitivman rousal, me omwin mo ena wazou. Omwin sa plas ki mo ete la, enn plas ki ena lobeisans Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe asize, apre enn moman ki Jibril alayhi salam vini. Li dir li, "O Jibril, mo ti pe atann twa." Li dir li, "Wi." Li dir li, "Me selman ti ena enn ti lisien anba. Nou bann anz, nou pa rant dan bann lakaz ki ena lisien." Sa montre nou, kan ena dan nou lanvironnman, ena kiksoz ki pa bon, mem li pa vinn lor nou. Eski Leprofet ki pe swagn sa lisien la la? Aouzou billah. Zame. Me selman prezans lisien la, inn sifi pou anpes Jibril alayhi salam vinn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, wi, non? Be mwa isi, mo pe lir Koran, mo garson inn ariv lor neviem sezon net, Blacklist laba. Elizabeth pankor kone kisannla so papa ziska ler. Mwa, mo pe lir Koran, swadizan pou met soz dan lakaz la. Laba, sipa ki azan inn arive, na interdizan, li pe terminn tou sezon ki ena. Mo ankor pe dir, be dan lakaz pena barakat, to sir dan lakaz pena barakat? Oubien to pe ranpli enn seo ki ena trou? To pe get zis lao kot to pe vid delo. To pa pe get anba, ena kikenn inn fini met kat, sink trou anba. Be non, be mwa, mo fer mo zefor. Or, pe rod dir mwa, vedir, Jibril alayhis salam pa'nn vini par mesanste alor. Eski fodre dimoun konserne la ki konserne avek sa aksion la, oubien si laksion la li pa koste? Si laksion la li pa koste, frer. Donk sa lanvironnman ki nou pou fer sa la, li inportan, frer. Li inportan. De la nou al konpran kifer ena bann frer, zot prefer dir ou be vinn masjid. Ann zot lev sa, vinn masjid. Parski ot ki masjid, mo pa dir ou tou plas pa bon, me selman, mo pli sir dan lakaz Allah. Answit, sa li rekomande ki vir direksion qibla. Trwaziem, apartir de la, ou koumanse. E get bien isi. Nou'nn amenn bismillah avan aouzubillah. De baz, nou abitie tann dir aouzubillah, answit nou dir bismillah. Nou'nn amenn bismillah avan, parski, kouma nou'nn dir, nou pou lir pa lektir Koran, nou pou lir pou fer ruqya. Vedir mo set de ruqya, mo koumanse bismillah. Koumsa ki bismillah inn vini la. Aster mo pou ansene avek mo bann lektir. Me premie kiksoz, mo demann, se kwa bismillah? Dan deziem rakat, dan Esha, nou'nn tann li. Kan imam fini lafin soura Al-Hashr, kan koumans sit bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. E sa se katriem plas ki dir nou, "Walillahil asmaul husna." Premie plas se dan soura Al-A'raf. Deziem plas se dan soura 17, soura Al-Isra. Answit, ou gagn trwaziem dan soura 20, soura Taha. Answit, ou gagn li dan soura Al-Hashr. Kat plas dan Koran dir ou Allah subhanahu wa ta'ala ena bann zoli nom, bann bon nom. Be dan plas mo pou dir, Bismillah, Bismil Rahman, Bismil Rahim, Bismil Ghafour, Bismil Malik, Bismil Quddus, Bismil Bari, Bismil Khaliq. Tousala pou ale la, wi, non? Relir ayat la ki dir, "Walillahil asmaul husna." E pou Allah. Donk, kouma mo dir, Bismillah, mo ramas tou sa nom la enn sel kout, wi, non? Mo ramas tou sa nom la, frer. Se pou sa ki nou trouv le mo Bismillah, li rant dan boukou dua. Avek le nom d'Allah. Parey kouma ou dir Allahumma. Kouma ou dir Bismillah. Be bann nom Allah se kwa? Se tou sa bann nom la. Tou sa bann nom ki ou'nn tande la, se sa bann nom Allah. Ou pa pe dir Bismillah, Allah Taala subhanahu wa taala, li tousel, non. Bismillah, o Allah, mo pe koumans par tou to bann nom. Dan tou so bann nom la, ena le protekter, Al-Hafiz, wi, non? Dan tou so bann nom, ena le nom Ash-Shafi, le geriser, wi, non? Dan tou so bann nom. Be dan mo pou al dir Bismi Shafi, mo ena dir Bismillah. Mo fini gagn le tou. Answit, Alhamdulillah, dan introdiksion ki nou dir, ki li swa lasorselri, ki li swa lazalouzi, ki li swa lizie, ki li swa leker, le tou, labaz, se kisannla ki travay la? Shaytan. Le tou se depi Shaytan. Ki li swa depi enn dimoun, parski Shaytan, li kapav pran form djinn, vedir li vinn invizib, e li kapav pran form dimoun osi, li vinn dan form dimoun. Allah subhanahu wa taala dir nou dan soura 6, soura Al-An'am, "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatinal insi wal jinn." E koumsamem nou'nn fer pou sak profet bann lennmi. Shaytan, shaytan la depi kot sa? Depi bann djinn e depi bann dimoun. Vedir ena dimoun, so mantalite mem shaytan. So konportman satanik. So koze shaytan. Vedir li mem li, enn moul shaytan sa. Me selman li dan form dimoun. Wi, frer. Selman li dan form dimoun. Deziem etap ki vini. Apre avwar ki mo'nn konpran kifer mo bizin dir bismillah, answit toutswit mo dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Li konpri de de kiksoz. Ash-shaytanir rajim vedir mo pe aksepte, mo pe rekonet ki shaytan le modi, bizin sers proteksion avek li. Kisannla ki kapav protez mwa kont shaytan? Se sa la. Se sa la. Si to pe krwar bann kad ki'nn mete dan to lakaz ki protez twa kont shaytan, si to pe krwar lakoz to mama, papa imam, oustani ki pou protez twa kont shaytan, si to pe krwar lakoz dan to loto to'nn met Ayatul Kursi apandan ki protez twa kont shaytan, to'nn fail. To'nn fail. Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki nou apel shaytan la, Allah ki'nn kre li sa, frer. Inposib pou li kapav pli for ki Allah. Pa poz mem sa kestion la. Inposib. Okontrer, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Inna kayda ash-shaytani kana da'ifa." Sertennman, piez shaytan, li feb. Li feb. Tou sa ki ou tande, get sa, ayat 102 dan Souratul Baqara. "Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman." Sa ayat la, enn de bann pli gran ayat ki lir konsernan shaytan. Ladan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ma yufarriqu bihi baynal mar'i wa zawjih." Ki zot separ enn misie ek so madam. Parski kan separasion dan enn koup vini, exsepte se shaytan. Me get bien ki Allah subhanahu wa ta'ala dir zis apre. "Wa ma hum bidarrina bi shay'in illa bi idhnillah." Zot pa pou kapav fer okenn ditou, exsepte fode Allah donn permision. Zot pa kapav fer nanye, frer. Be si mwa mo'nn kranponn mwa avek Allah, kisannla kapav fer mwa kiksoz? Kisannla kapav fer mwa kiksoz? So lekor larmwar trwa batan. Mwa, mo koumadir enn pilonn elektrik devan li. Avan li lev so lame pou li tap mwa, fode Allah oule. Fode Allah oule. Li dir mwa, "Twa ti banbou, twa, to labous, twa, hein? Mo pa zis labous, mo zorey tou." Wi. Parski mo kone to lame avan leve, bizin permision kisannla? Bizin permision Allah, frer. Gramatin mo rant travay, e ti mo ankor rapel twa la, 11 er, reynion, e la. Mo rant dormi, mo fer mo dite, mo. E to ena kouraz bwar dite. Ki so manze vinn dan bouret li, ki sa? Li pa enn insan parey kouma mwa? Pou kisannla li pran desizion la, pa fode Allah ki dir li sa la? Frer, si mo ena sa konviksion la, mo amenn dite tou pou li la. Wi, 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 vinn bwar dite zordi. Sa tou dan li. Li pa pou kapav fer nanye exsepte li bizin permision kisannla? Allah, frer. Sa nou baz. Fodre mo batir lor sa baz la. Kot shaytan la? Kan mo pe dir ou kot shaytan la, pa swet pou zwenn li. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Wa la tatamanna liqa al-adu." Pa swet pou zwenn lennmi. Me selman, nou krwayans, nou konviksion, mem si ena. Parey kouma mo dir ou, frer. Inshallah, lexanp sa, hein. Masjid isi, nou pou organize, nou pou al sa reste masjid kot Kabalastan la. Ayo, ki ou gagne? Fwa res kot Kabalastan, to kone to pli trankil, tou dimoun mor ki la. Ki pou kapav fer mwa? Si ou dir li, nou al mars inpe dan Kabalastan, to gagne. To mars dan bazar, pikpoket kapav kokin twa malin. To mars dan bazar, to koyant dimoun, to kapav gagn lager. Me to mars dan Kabalastan, pena personn ki kapav fer twa kiksoz. Ki arive, sitan tro get fim. La maison près du cimetière. Li get Yankee. Tro get sa. bann krwayans la koumans afekte, wi, non. Nou pa rann nou kont, frer. Nou pa rann nou kont. Nou krwayans, nou konviksion, nou kapav, on dirait, nou pe get lor gran, get lor bann tipti. Kan ou trouv ti komik Ben 10. Ben 10, se kwa? Pa kone, mo kone inpe ver, ver. Be Hulk si ver. Ki arive la? Ben 10, swadizan, limem ki defann later. Vedir tipti li. Pou li defanser later, kisannla la? Ben 10. Letan li pou al madrasa, pou dir li se li ki defann later, leprofet, Allah. Hein? Kontradiksion, sa ki mo'nn aprann dan tipti. Li pou bizin anlev Ben 10 pou met lezot aster, wi, non? Kan tandi ki Allah finn donn nou sa zanfan la so leker fertil. Nou ti ena zis pou net met lagrin la, fer li pouse. Nou les move zerb pase ladan, aster nou pou bizin ras sa. Be, e la, li dir ou li pa gagn letan pou okip zanfan la. Donk, kan nou gagn enn baz parey, a se moman la, nou terminn lor la pou azordi. Get sa trwa premie la. Ena enn ladan ki mo'nn bliye kan mo pe koze, se la parol la ki linn vini. Donk, mo fini dir zot li la. Premie, se Souratul Fatiha. Ser frer, ser ser, kone ki drol la? Kone ena dimoun zet papie, zet roti pans papie. Sitan ena tou kiksoz fasil pou li, li rod sa ki konplike. Sitan tou fasil pou li, li rod sa ki konplike. Swa atraver so kestion. Ou get Zwif, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir li, "Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara." Allah dir koup enn vas. Blok ninport ki vas, papa, to gagn lavas ki risi, koup li. Inn dir twa koup enn vas. Hein, ki kalite vas? Ok, abe, vini alor. Enn vas ki ena ki kouler vas? Vas zonn. Vas la bizin travay? Wi. Donk, li poz kestion. Restriksion vini, wi, non? Li vinn pli difisil lerla, wi, non? Sa nou, an. Azordi, nou pe devlop sa, frer. Dan ki fason bann sahaba dan enn vwayaz, zot rant dan enn vilaz, zot demann lospitalite pou akeyir zot enn nwit. Bann la refize. Zot res andeor, zot mont zot latant, zot dormi. Lerwa sa lanwit la pike par enn skorpion oubien enn serpan. Seye, seye, pa nanye. Lerwa la mem dir, al get sa bann ki ti demann nou ospitalite la, sipa kikenn parmi zot kapav ed mwa. Mo pe donn ou hadith la fil maana, la, dan so signifikasion. Vreman, letan bann la al gete, enn sahaba dir, "Wi, mo kapav." Li dir, "A kondision de donn mwa 10 samo." Li met so pri. Li met so pri. Letan li pran, li ale, li get laplas, li lir Souratul Fatiha. Li pran so lakras, li pas lor plas la, li tir sa venin la. An retour, ki bizin donn li la? Donn li so 10 samo. Me selman sa se bann sahaba. Zot inn fini fer laksion, me selman pou sa konkretize, zot bizin al dimann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Retourn Madina, li dir, "Ya Rasulallah, inn ariv sa, inn ariv sa." E li dir, "Ki to inn lir?" Li dir, "Mo'nn lir Souratul Fatiha." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li kouma, "Kouma to kone enn gerizon sa?" Pli gran lafarmasi ki nou ena dan nou lakaz, se dan nou leker, se Souratul Fatiha. Pli gran lafarmasi sa, frer. Malerezman, pli gran lafarmasi ki mo ena, li la, frer. Se Souratul Fatiha. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Gard mo par dan hadis la." Sa pou montre li ki mo'nn aprouv ki to'nn pran enn kiksoz kom ajr, kom rekonpans de sa aksion ki to'nn fer la, wi, non. Sa pou aprouv sa bout la. Me sa ki avek nou, se kwa? Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Kouma to kone se enn gerizon?" An dot mo, se enn gerizon. Se enn gerizon. San konte ki dan so nom mem ena shifa. Dan so nom. Souratul Fatiha, parmi bann soura ki ena pli boukou nom. E ladan se enn gerizon, frer. Kouma mo redir ou, malerezman, azordi, si mo dir, "Ah, Souratul Fatiha, mo lir dan namaz toulezour." Mo pa resi devlop satisfaksion avek sa soura la. Ki sa se enn parmi so bann verti, so bann faver ki, so bann valer ki ena. E inshallah, lot semenn nou kontigne, ser frer, ser. Nou kontigne lor sa bout la mem. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.